Ne yapıyorsun? Xalkê ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a? Rind a, ti se kena, rind a? Ti wes be, Haq rajî bo. Îta kotî yo? Îta kotî yo, kamcî dewa? Çilxiroz o. He. Çilxiroz o îta. Namê tu xêr çik o? Namê mi Gülzar a. Senê kesiz a? Tu senê kesiz a? Ez Balabaniz o. Balabaniz a? He. Xizir kena. Kotî ra ama îta? Ez çêneka mi îta ware der a, ez kî amo lewe. Xizir kena. Xizir. Îta tena vindena na bon de? He? Na bon de tena vindena îta? Manê bonu bilmem yê kamî yo, xo ra amo lewe de. A çê de nîya, ke çin çê de. Ti kotî ra ama îta? Ez dewe de vindon, Erzingan de. Erzingan de. Ez amo lewe, ew kî çêneka xo. Heya. Hay ware der a? He, ki ware der a îta. Heya. Îta ware der a, mangê xo estê. Zaf rind. Ta toraq maraq rosene, sit rosene? Rosene, ma çêfî çinî yena îta. Heya, zaf rind. Wes û war be, Haq rajî bo. Sağ ol canım, ez von konuşma kenane. Heya, heya. Ew ki mi cenane. Heya, tu gireta video. Kemal Qehreman nas kena? Heya, heya, nas kon. Î lacê vistewrê min ê. Xizir kena. Ma çiko ez son dîno rê ki qesey kon. Ez son ci rê tirkî von. Ma kena mi rê jûye vaz, tirkî pir ke êşin, ez ên zor, ez ên zor.